الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauli mga bayan Budiman, kataymang huran malayo masuok, siruda halawum simpaghula iban hawa, magsukur kita niyo fa Allah subhanahu wa ta'ala, amin karihilan pa kita niyo masa isanda kuman tiyo makapagbay mata bukun kalna uno-uno malain kana kalna sin Allah subhanahu wa ta'ala isanda kuman hapangindua iban hapanalam salam pakanyo katantan amuin piangdakan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ipapataud iban ipasaplag impag salam sialami na Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puas dahin dito sugpatan tanyo in nasabot na si bahat tanyo sin limaway dahin di haswara atawa program sin Nidaul Islam amuin iulinan piapapanaw sin guru tanyo rakula biya kantuan al-Ustad Zakaria Muhammad. Was day dito in pangadji atawa in pamandu atawa in panghindu pianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala ang ibo katahon upat nga gatos lari paadlaw ini pangadji amuin di siya magkapasaw pangadji bukon uno bang uno indiara bukon katiyidluman iban katitipuhan malainkan indiara niya pamandu pangadji hakasawahan iban hakaamuhan bang kabaugbuan si manusia wairun na sadya dapat malainkan sumawain katigidluman muntol in kabingkukan iban masutsi in pangatayan dain hapagduarua iban kabakan in kasalamatan iban sin karayawan dain namayan antara sin Allah Ta'ala iban sin mga ipon niya iban antara sin mga ipon sin Allah Ta'ala iban sin pagkahinila maun in mujtama atawa in kahalan maig in pagtaas-tiasi maig in pag-igkil-igkili maun in pagsama-sibu sibu da Arab bukun Arab sibu da tausug iban bukun tausug iyakan naka bangingi naka Tagalog naka Sibuhano naka atawa uno-uno na imbangsa in sila sibu-sibu matayma nila in sila ipon sin Allah subhanahu wa ta'ala salta maun halom sin pangatayan nila in piagbidaan sin manusia amura in pagmabuha fa Allah subhanahu wa ta'ala asabab yadto mag-apas-apas sila maun pa pagmabuha pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab kiyahatihan nila iban matayma nila in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala inna akramakum indallahi atkakum sa bunal tuod in manusia amin lumawi
in kamulya niya, in karayaw niya, in kataas, in darajat niya, pa Allah subhanahu wa ta'ala amura in mga sila lumabi in pagmabuka nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biadi ini kabakta sim pagmabuka lumabi pa Allah subhanahu wa ta'ala kabakan tayan bang kita ma-educated sin agama ini amuin pamandu giulal sin Allah subhanahu wa ta'ala huda wa rahmatan lil alamin. Amuin panghindu pamandu education iwan sin karayawan pakataan manusia hangkanin agama ini bukun sadya hatau bangsa Arab hatau Makkah iwan Madinah melainkan pakataan alam pakataan manusia in tiap-tiap siulakan sin muslim subay siya makahati sin agama ini sabab bangsa na educated na sin agama ini na subay na isab siya magpasampay sin education amin piyasampay sin Allah subhanahu wa ta'ala parasul sallallahu alaihi wasallam sarta piyasampay niya halawm sin kawaan tagtu katahon hapuas niya wala nagbati laul in mga kasahabatan niya usub babae sibuk dan Arab iban bukun Arab piyasampay nila in agama ini sabab wayroon na kabakan pangadji pamandu amo in sampulna amo in sarayaw-rayaw tumu pakataan masa tumu pakataan waktu amo na in agama ini sabab in Allah subhanahu wa ta'ala siya in nagbaita in baita sin Allah subhanahu wa ta'ala way pagduwarua kabunnalan sadya ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Kulang labi parman sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw yan jukop ko na kanyo in pag-agamahan nyo. Amuin agama, dihi kapaki, iban way kulang, iban way naglabi, yaon na yung pangadji, lilay iban piyasawa, sin Allah subhanahu wa ta'ala, biyadiin in pagdunya sin manusia, iban biyadiin in hikalakpas sin manusia, adlaw akhirat, salta jukop na sin Allah subhanahu wa ta'ala inagin niya jukop kuna kanyo in nikmat kuruun in tanda niya in kanikmat-nikmatan sin Allah subhanahu wa ta'ala sibuk dahil magnaog dahil halangit pababa magguwa dahil halupa pataas aut sin langit iban lupa iban sin iabutan sin pangatud iban pangadji sin manusia bihaun iban sin wala pa in kataan yaun piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab hasusungon bang wala pa abutan da sin manusia in kataan yaun mahinang nila pangadjian hangkan ang panasumungin kapandayan sin manusia in kaingat sin manusia ang panila nakawakan in kabunnalan sin bunnal education, sin bunnal pangadji, sin bunnal pamandu, amo na impianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo in yari halawm sin katluan kajud, halawm sin hanggatus hangpu tagupat sura, dahing hasuratul Fatiha, pasuratul Binnas, amo na ini in sa lagku library, pianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala, pagresertan si manusia, pangadlian si manusia, iban hinang atawa na hinang eksperimen, halom sin kawaan tagtu katahon. Intanda niya intao hadisir, nakahati iban kya hidayatan, atat kala sila, nagkahagad, iban na maugbog. Hakalam ini, hakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, damikyan pamasatan yu bihaun bang sadya in manusia in mga kaanakan atawa uno-uno na wangsa amo imang dungdung
papangadji, paamuin pianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala, kawakan nila in karayawan, iwan kasalamatan, in tanda niya, minsan sadya hapag nakura, namong na mga sila gayru muslimin, in pag nakura sin mga kasahabatan, makaibog-ibog, may ta sila iyagaran sin tao, may ta nagbaya kanila in tao, biyakan da Abu Bakar as-Siddiq, biyakan Umar ibn al-Khattab, in luag simpiag khalifahan ni Hamasaniya, Jaziratul Arab, sampai madto pa Palestine, pa Israel, sampai pa Egypt, bihaon ni hambuk president, hambuk dahula in kapag nakuraan niya, adapun in mga kasahabatan niyadto, miyagad kanila sibuk din Arab, iban bukun Arab, unubahain sabab, ambuk din ha mga sabab, kita nila, in pangadji, diara, sin mga nagnakura, diara sin mga raayat, amo in wayrun piagbiddaan sinataas, iban hababa, wayrun piagbiddaan sin dayahan, iban sin miskin, asabab yadto, minsan in tiaunan, sin manusia, hamasa nila, marugal kanila, miyagad kanila, sabab sin amuin, lingkat sin education yaon, hasabab yan mga umat Islam, in pangadji, pianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo na ini in ubat dakula, labiluba hamasatan yu bihaon, yari nakita niyo pagtawahon, at tawalidul jinsiya, amo in pagyanon nila, sexual generation. Sabab in ginisan sim mga zina atawa mukaddimat pa zina ayroon nakalumaway ha pangdungog atawa lumaway ha dila atawa lumaway ha himumungan di na hikaibarat hamasa tanyo ini na bang kita hukun miyamanaw riha pangadji ini bukun kita kimawa dahin ha mga kagugunahan amo hindi tahikabutas sa panumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala biya sin zikrullah amo imalawa na dahin ha dilata dahin ha pangatayanta in panumtum ta fa Allah subhanahu wa ta'ala tanto sadya kalummian in pangatayanta ang pabang kalummian in pangatayan na di tumubo na marayaw in iman, misan aun iman doon, at awari na humamog marayaw in pagmabuga, misan aun doon pagmabuga, sabab sin. Nabugto in panumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala, ang panumtum patuhan, biasim puunan sin ilaw ini, misan marayaw in ilaw, misan marayaw in lalabayan niya, bang siya nabugto, atawa na pong siya na maglawag na kausin ilaw, bang maigid ilaw unon sumubli katigid luman na biadahayan, bang in umat ini, amo hindi na ma-educated sin agaman niya, atawari na sila mabaya, umingat sin tarbiyatul Islamiyah, atawari na sila imingat sin tarika, atawa tarikul mustaqim, atawa tarikul Islam, atawa amuindan mabuntul, atawa dan sin Islam, na tanto sadya mahinang na sila tools, kapanyapan, bukun na ruwain in makakangi, haagaman nila, atawa habaran nila, malaingkan sila na in makakangi, habaran nila. Mayta sila na in makakangi, habaran nila, sabab mahinang sila ignoran para halyaon sila halawm sin pagpangadji. Mahinang sila ignoran para hal piyana nauban sila sin Allah subhanahu wa ta'ala pangadji. Piyana nauban sila sin Allah subhanahu wa ta'ala pamandu. Piyana nauban sila sin Allah subhanahu wa ta'ala education, amoin education bunal. Amoin education bukun pangari-ngari sumagawa amuin ma-educated dahil halawm sin pangatayan
pagwa amin piagian batin iban sin zahir di manjari inna educated sadya in zahir pag-ubos in batin na awam ding awam atawa naninigid luman bang malawa na in pangadji sa bunal na masakit na in society ta masakit na in mujtama biada isab si masa iahutan taniw bihaw amin social disease maita sabab in kamatauran si manusia na amo pa Arab na atawa amo pa bukun si Arab misanin Arab atawa misan pa in tao in ama niya tao makaingat atawa imam katatkala siya timaykod dahil ha education piarakan niya sin Allah subhanahu wa ta'ala ila sadyain taon sin mga kaanakan imamin ama makaingat mamasa sin Quran maingat magsambayang sumagawain sila di na sila makaingat mamasa sin Quran di na sila makaingat sumambayang di na sila makaingat sin marayaw atawa mangi may tayad to insabab niya nalamin na sila sin mujtama amuin na sa sakit ampain kamatauran bihaon sin mujtama si Buddha hadawla muslim atawa bukun dawla muslim in mujtama miyamanaw in ginisan sakit niya nasabab yadto uno yung pakukus marayaw sin mga kamusliman sin mga kaanakan subay sila misan biyadiin na inligap nila taud sinya alup nila subay sila ri malupa umingat sin kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala labi lupa subay sila tap doon ha sakafatul islamiyah amo in Islamic education atawa Islamic civilization bihaon nagbangga in Western civilization iban sin Islamic civilization sumagawa misan nagbangga bang takiya hatihan kaya ingatan tayong kato kaya ingatan tayong kanila bang ibarat magdagan haran di kita marugtol iban di daysab kita makapangrugtol sabab in kita biya kita sindi maragan ha highway ataw haran amo in bumper to bumper in taod sin sasakatan na bang kita malawa dahil nga education deal kato sin Allah subhanahu wa ta'ala na dua rin jumatukato bang bukun kita marugtol bang bukun kita in maka panandok atawa in makarugtol na in marugtol iban si makapangrugtol kamumulahan sadya asabab yan suway aun ilaw tamarayaw iban aun panghati tamarayaw suway marayaw in kaparagan ta sin pagkamanusya ta subay marayaw in pagparagan ta sin ginhawabaran ta iban sin ahlita iban sin mga kaanakan ta hasupaya way susunta bang maabutin adlaw ipagsususun atawa hasupaya kita rin mataksil sin mga kaanakan ta atawa sin mga jamaata atawa sin kaumanta sabab in manusya bang maabot na yung pagsusuod palom sin apinarka jahannam na umasubo in mga kamalaikatan sin Allah subhanahu wa ta'ala umasubo sila ay ikaw na mayta kamo nakahinang sinhinang nyo yan wayroon ka nakakaon kanyo karasulan atawa kanabihan wayroon ka nakakaon kanyo mga ulama mga kahuruhan mga magpasasampay sin agama na tanto sadya wang imano siya yaon kaya labayan kaya kaunan sin mga tao makaingat ang pawala nila kaya waita in pangadji in ingat in ilmo amo in piyangdaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ipapahindo na malagku tuod in susun hadlaw ahirat may nang sabab ikabugat sin timbangan nila pagkakangian na ang kansa biyasin mga kahuruhan niyo, nagpataod sin hinang marayaw, nagpataod sin program, biya ini, mga
TV atau radio na in mga ini wajib subay tukuhon sin mga tao makaingat iban kapasampayan atawa sanda kuman pangindua sabab ini hambuok din ha mga lalabayan sin Islamic education hama sa taniyo san kaw yaun haway mo naglilingkod na si masampay kay mo inpartawagan sin pangadji amoy makasalamat kay mo hadwa hula bukon sadya makasalamat kay mo di hadunya atawa ha akhirat sumagawa masalamat kau hadwa hula hadwa lalabayan karena in dunya ini paghinangan sinluto harap pa akhirat biadi ini kahinang muluto harap pa akhirat bang kau di maingat huminang atawa magluto atawa huminang sinikaon sinlulutuan mo amoin wayrun pagkalu-kalu di mo maanyaya in ginhawa mo. Sabab bang in manusia di mabaya umingat sin pangadji ini sin panghindo sin Allah subhanahu wa ta'ala na hadlaw susungon tanto sadyari siya makataksil fa Allah subhanahu wa ta'ala di siya makaiyan yan niya nila kami sumagawa sila in nag-anyaya simbaran nila laung sin Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yajlimun bukon laung niya kami innanganyaya kanila atau wala namo sila yanyaya malainkan inkiaunan nila sila innaganyaya singgin hawawaran nila si mampay na rimatong na yung kasabunalan kaya rumugan nila na yung panawag-tawag, kita nila na in mga flyers, bang ibarat pagpangadjian, kita nila na yung mga streamer, atawa, diumog nila na yung mga panawag-tawag, sumagawa, wala sila si mambag, na panawag-tawag, sin mano siya sumagawa in original, sin panawag-tawag, piyasampay sadya si mano nawag-tawag, malainkan inna nawag-tawag wayrun narugain dahin hajat wajib al-ujud dahin ha Allah subhanahu wa ta'ala na in pamadji ini amo na ini kalapasta dahin ha kalaungan sabab hamasatan yubihaun mataud in mga propaganda labi luba miyamanaw in muhamiyus saitan amo in mga devil's advocate. Amo sa piagbahasa si mga tao maingat, devil's advocate, amo in mga panghindo, bukon mangdahi pasulga, sumagawa mangdahi panarka. Bukon panghindo, mangdahi kasuok pa Allah subhanahu wa ta'ala, sumagawa panghindo, mangdahi hikalayo si manusia pa Allah ta'ala, iwan hikalaong sin manusia dahin hakasabunalan na in manusia aun sadya magkalaong aun sadya magkasasat asabab yadto subay mahinang kita advocate sin kasabunalan amo in kabogbugan ta imarata amo hindi maglamod in bunal iwan sin bukun bunal di maglamod in apa iwan sin bukas hati niya di maglamod imangi iwan marayaw. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Hati niya ayaw niyo papaglamura ayaw niyo lamuri in kasabunalan sin kabatalan iwan ayaw niyo tapukan ayaw niyo tapukan in kasabunalan sabab sadyasin amuin hasupayan niyo makawa imaksud niyo karayawan sin dunya sumagawa bang kita magmaksud ha education dihil kato sin Allah subhanahu wa ta'ala amoy makawa tayong karayawan harwahula amoy makawa tayong kasalamatan harwahula amoy makawa ta in lalabayan malano
wayron siku-siku niya, wayron kalaungan niya, amo na in siratal mustaqim. Bang kita makalabay atawa marata in education pianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala ngibo upat nga katus katahom na lagi amo in na magpag atawa si mampay kalingkal sin alam sampay pamasatan niyo sampay hawak tuwini piag bibisara hakamadra madrasahan haka iskul-iskulan piag didibitan si mga tao ulil albab piag didibitan si buda Amerika iban ha Europe in education ini amo na Islamic education sabab na tayma si mga tao halul akal in agama Islam in Islamic education bang sumampay pamano siya iwan kabugbugan nila amo na ininhikalawa sin mga crimes amin timaud hamasatan yubihaun iban hikaig sin pag-akal amo intimaud ataw na serious hamasatan yubihaun atawa hikaig ikapupu sin mga criminal na kalando intaud hamasatan yubihaun atawa sin mga aming mga abisun atin aming mga evil doer harin-harin sa jahula hamasatan yubihaun iban bang sumaplag iban matayma si manusia hangkan na intanda niya sampay paamuin pagpangadjian bukon pagpangadjian si Muslim sa iukab nila iban piya Hindu nila in pagyanon Islamic values mayta sabab misan sila rin magkahagad pangatayan nila aun panghagad nila in manusia bang ma-educated sin Islamic education dumayaw in hula maig in mga kangian ginisan gimwa hamasatan niyo atawa hamasasin sinuran tanyo atawa hamasasin wala pa yaabutan tanyo bihaon hasabab yan wayroon kagawahan sin mga anak Muslim atawa sin mga Muslim kamaasan amo in suway tuod bahi-bahiun nila yung mga kaanakan nila bang aun taga-anak hangpu na suway rihilan nila amo in aun mahinang hambu atawa dua atawa turing hampu magtaymangod amo in mahinang professional hapag-agama kahunahan sin ummat ini in mga Muslim professional amo sa professional panday-pandikal sila intellectual education iban panday-pandikal sila moral education nataayon imano siya hamasa ini si buda Muslim iban bukon Muslim in hula bang malawa in moral education magkami in society asabab yan mahalga in moral education mahalga in pangadji amuin biutang sin Allah subhanahu wa ta'ala mahalga in pangadji dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala amunin Quran in tanda niya puas sin Quran wayruunna ibandi nin Allah ta'ala magpanaog kitab hati niya na jukup na complete na in kaguunahan si manusia yaun nakatan halawm sin Quran sarta piyasawa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hasunnat niya iban in siya hinang sin Allah subhanahu wa ta'ala suntuan ang manusia dahil hakabuhi niya sampay pahinapusan si manusia ha ummat ini may bahain mga sila nakauna iban may bahain Rasul sallallahu alaihi wasallam nakaiyan siya in sarayaw-rayaw masa amunin masa niya sumunod in masa sin mga kasahabatan niya pag-ubos sumunod ang masa sin mga kasahabatan niya biya sin mga tabi'in para halin sila yadto di sila maingat mag-computer di sila maingat
mag-Facebook, iban mayroon pa isab pag-computer atawa pag-Facebook. Sumagawa, in sila yadto, hangkan di magura-gura, sin masatabihaon, kalna, in sila, wayron pagduwarwa nila, ha ilmu, ha pangadji, ha kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala, amun piyanaog para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab tiyma nila, bunnal tuud in ayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, la raiba fihi hudan lil muttaqin. Atinya wayron pagduwarwa, in pangadji, in pamandu, in panghindu, sin Allah subhanahu wa ta'ala amuning Quran na inyaon kasabunnalan, inyaon bisan aun manusia gumwa maingat, di nila nakapulihan, di nila nakaganapan, intanda niya labi na ngibo katahon, nag-challenge in Allah subhanahu wa ta'ala, ay mabaya, huminang biyasin Quran, na sampay paadlaw ini, gimuha na yung mga ginisan scientist sa dunya, di na sila makahinang biyasin kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala, na asabab yan, wayroong kagawahan si Muslim, amoy mamaugbog, ha ilmo ini, ha education ini, amuin as-sakapatu al-Islamiyya, amuin Islamic education, na insyaallah subhanahu wa ta'ala, tubtub na sa jarito, mga kataymanghuran, mga kaanakan, in pangadji ini, bang tabiyabogbugan, malapas kita rin ang mga ini kakahinang si mga binatang, atawa malapas kita dahin ha mga haraka si mga tao amuin, di sila magkahagad aun in Allah subhanahu wa ta'ala, iwan bang tabiyabogbugan in education ini, na malapas kita dahin ha mga bunga sin pikil-pikilan sin manusia, amin hinangan nila ari-ari, in pangadji, in kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala, sampay aun kaybanan umyan sila in Quran, biya newspaper sadya, book sadya, na subay sila magtawbat, sabab bang sila magtawbat, na nakahinang na sila dusa sa lagko-lagko, na maray in time tanyo yadto, miyawot na baha, insyaallah ta'ala, na magsukur, tagdapo sin program, iban ha mga kataan nagdurumog, sibo da masuok, iban nakalayuan, sibo da yung kakilahan, iban sinwala pa, salam duaan na mo kanyo, kataan-taan, magsukur, bangmayan kita niyo, gihilan, pamaham, pangingat, marayaw, sin amuin, education, pangadji, dihil kato, sin Allah subhanahu wa ta'ala, amo na ining pakukustan niyo, amo na ining pakukus, makusog siya rin hauno-uno, pakukus, pagkarunguhan tamatanog biyaw na dunya, in pakukus ini dihil sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang marayaw in kapresenta manusia, insyaallah ta'ala, misan manusia makusog, maisog, maraugta, sabab matayma niya, bang niya na tayma na mahinang siya educator, atau mahinang siya educated, sin kallam sin Allah subhanahu wa ta'ala, immahuli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.